Yesu. Tunaongea juu ya Yesu. Godhiambo. Jioni. Yesu no. Yesu huyo. Okoloke. Abadiliki. Achiel. Moja. Nyoro. Sana. Tinede. Leo. Nyaka achiel. Hata milele. Godhiambo mwawe. Jioni tunayonena. Ineno. Unaona. Godhiambo maroriti. Jioni ya kwaheri. Godhiambo marure. Jioni ya uraura. Godhiambo marigiko. Jioni ya mwisho. Maralamo maremani. Maombi ya ama. Ononika. Kuna ya miujiza. Ononika. Miujiza iko hapo. Ononika. Miujiza iko hapo. Ononika. Miujiza iko hapo. Ononika. Miujiza iko hapo. Wapako Nyasaye lama. Wadwaro mondo walam Nyasaye. Nataka tuombe Mungu. Weche matek ma wasewinjo. Neno magumu ambayo tumesikia. Wasewinjo wach Nyasaye madira. Tumesikia neno la Mungu la haki. En mane wang'iyo ni nyaka luongowa. Tulitazama kwamba lazima tuite. Wach Nyasaye tosebiro. Neno la Mungu lishakuja. Muma moro wacho Zaburi. Andiko inasema kwa Zaburi 12:33. 12:33. Oganda ma Ruoth Nyasaye osewalo. Mata Bwana ameteua. Oganda ma Nyasaye oyiero. Taifa Mungu amelichagua. Gin johawi. Hao ni wenye heri. Ng'at ma Nyasaye oseyiero. Mungu amemchagua. Ma Nyasaye owalo. Mungu akamteua. Obedo gi tichne. Akakuwa kitu chake. Mano johawi. Huyo ni mwenye heri. Yesu miyalono. Bwana alimpatia. Godhiamboni. Ya jioni hii. Enika. Yuko hapa. Yesu miyalono. Yesu yuko kwenye hema. Godhiamboni. Jioni hii. Haleluya. Chung mali lem Bwana. Simama ukapate kuomba. Ini weche kidono luongi ene kenda. Unataka uitwe kwa maneno haya. Owacho romo chunya. Neno imetosha moyo wangu. Ok Yesu no dhitie pap. Si kwamba wewe ufanye uwanjani. Ochako tich kawuono. Umeanza kazi siku ya leo. Tich ariyo. Siku ya Jumanne. Tich adek. Siku ya Jumatano. Tich ang'wen. Alhamisi. Tich abich. Siku ya Ijumaa. Koro pap to ngoga teu. Sasa uwanja imekamilika. Emomiyo Odhiamboni. Ndiposa jioni hii. Nyalo change dhako moro. Wanaweza ponya mke fulani. Odhiamboni. Kwa jioni hii. Ofu nyalo neno. Ofu aweza ona. Odhiamboni. Kwa jioni hii. Migomba nyalo nyuol. Sasa anaweza zaa. Odhiamboni. Jioni hii. Ono nitie. Kunayo miujiza. Ono nitie. Kunayo miujiza. Ono nitie. Kunayo miujiza. Ono nitie. Kunayo miujiza. Wacha gi Nyasaye. Sema tu na Mungu. Wacha gi Nyasaye. Hata kusema na Mungu. Wacha gi Nyasaye. Hata kunena na Mungu. Nikech ondiki. Kwa sababu imeandikwa. Oganda ma Nyasaye oseyiero. Taifa Mungu amechagua. En jahawi. Yeye ni mwenye heri. Oganda ma Nyasaye owalo. Taifa Mungu ameteua. Mowacho niya. Akasema kwamba. Mae Nyasacha. Huyu ndio Mungu wangu. En jahawi. Yeye ni mwenye heri. Iyalo rabi godhiambo. Wanahubiri rabi jioni. Iyalo Yesu godhiambo. Wanahubiri Yesu jioni. Wuoyo nade. Unanenaje? Migomba Amerika. Kasa aliye hapa. Wuoyo nade. Unanenaje? Kasa Amerika. Mwenye kasa aliye hapa. Wuoyo nade. Unanenaje? Jatuo Amerika. Mgonjwa aliye hapa. Wuoyo nade. Wewe unanenaje? Richo. Mwenye dhambi Amerika. aliye hapa. Iwacho nang'o. Unasemaje? Iwacho nang'o. Wewe unasemaje? Wani odhiambo. Tuko na jioni. Ojomo odhiambo mar giko. Tunalenga jioni ya mwisho. Odhiambo mar ure. Jioni ya ure. Odhiambo mar ure. Jioni ya ure. Anware ni ema. Amari yupo kwenye hema. Odhiambo mar ure. Jioni ya ure. Yesu ni ema. Yesu yuko kwenye hema. Ok kiny. Sio kesho. Sani. Saa hizi. Eni ema. Yupo kwenye hema. Odhiambo mar ure. Jioni ya ure. Mamigomba moro. Mbata mwingine. Nyalo kao nyathine. Waweza pokea mtoto wako. Mai odhiambo. Hii ndio jioni. Inyalo ruchi richo. Waweza futa dhambi. Kamari chode. Ile ya usiusarafu. Mano uwe. Ambayo ulikuwepo. Mai odhiambo. Hii ndio jioni. Milokelo. Wanabadilisha mamlaka. Mai odhiambo. Hii ndio jioni. Hallelujah. Lele moseke morobo soko. Hallelujah. Rima mama sokoro. Asante Bwana Yesu. Ribaba sakara babosi. Shukuru Mungu ameujiza. Rima makorobo koti. Pokea sifa na shukrani. Ribaba baba sekere. Asante Mungu aliye hai. Achia minyoro. Wewe mmoja jana. Tinende. Leo.
leo nyaka chieng hata milele. okolokre Yeye abadiliki. Yesu nika Yesu yu hapa. wabio neno wuli Nyasaye Tutamwona mwana wa Mungu. kanwaro se weyo kono Habari amenena nasi. waniledhi mabith Sisi ni shoka ya makali. le makoro nyalo ngolo Shoka mena haja kakaka. katubedi jachien mar kuom Hata ni shetani wa mlaani. katubedi marura Iwe ni upumbavu. Yesu nika Yesu yu hapa. limama sokorobo seke Asante Bwana Yesu. wapako manwar wuli Nyasaye Namsifu Manuari mwana wa Mungu. wapako Yesu kingi Namsifu Yesu kingi. irokamano rabi Asante Rabi. wawuyo kuom Yesu Tunaongea juu ya Yesu. godhiambo Jioni. Yesu no Yesu huyo okoloke abadiliki. achiel Moja. nyoro Tena. tinede Leo. nyaka chieng Hata milele. odhiambo mwawe Jioni tunayonena. ineno Unaona. odhiambo mar oriti Jioni ya kwaheri. odhiambo mar ureure Jioni ya uraura. odhiambo mar giko Jioni ya mwisho. mar lamo mar Ya emani maombi ya ema. ononika Kuna ya miujiza. ononika Miujiza iko hapa. ononika Miujiza iko hapa. ononika Miujiza iko hapa. ononika Miujiza iko hapa. ne Ona. in midwaro nene Wewe ambao unataka kumuona. chung malo mondo ibi gi ng'wech mbele ka Simama uje hapa mbele na mbio. mondo joti Nyasaye mane ka Ili watumishi wa Mungu aliye hapa ukonyie lamo manwarro matin wakusaidia kumwomba Manuari kidogo. osipowa ne wasewinje Sisi tulishamsikia. nyako ne eliko nyango Nikamweleza hili mwana wa nyama. koro warito mana odiochiengo mara Tunangoja siku yetu ya kutoka. to Yesu to nosebiro Ali Yesu tayari alikuja. Yesu noro Huyo Yesu. enene ka Yeye yuko hapa. weyalo Nyasaye Tunahubiri Mungu. kata mana sani Hata sasa. kata mana sani Hata saa hizi. kata mana sani Hata sasa. duto Yote. nyalore Yawezekana. duto Yote. nyalore Yawezekana. duto Yote. nyalore Yawezekana. duto Yote. gik madhano ok Yale nyal mwanadamu hawezi. Yesu nyalo Yesu anaweza. gik madhano ok Yale nyal mwanadamu hawezi. Yesu nyalo Yesu anaweza. Yesu nyalo Yesu anaweza. ne Ona. inyalo chungo kama intie no Naweza simama popote ulipo. kidwaro mondo walam kodi Nitaka tuabudu nawe. bende ok owinjo luongi diri Haistahili uitwe mara mbili. ringi bi mbele ka Kimbia uje hapa mbele. ringa ibi Kimbia na uje. mondo ikaw Yesu Ili uchukue Yesu. koro idhi e pap kacha Yupo ambao ukienda ka uwanjani. in le mopiagi Kama wewe ni shoka iliyonolewa. ok le midok piagi Sio leo shoka mimi naenda kunolewa. ringi bi Kimbia upate kuja. mondo ine Yesu Ili muone Yesu. achiel yoro Moja jana. tinene nyaka chieng Leo hata milele. oganda moseyiero Yule ambaye amechagua. gin johawi Wao ni wenye heri. oganda mosewa Taifa ambaye ameteua. gin johawi Wao ni wenye heri. iwinjo mama Sikia mama. odhiambo Jioni. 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 come Njoo. come Njoo. come Njoo. odhiambo Jioni. come Njoo. come Njoo. mondo inene Ili ukamuone. entie ka Yuko hapa. inineno Tena unaona. jolweny men ka Wenye vita walio hapa. mosepaglie ile Wameshanolewa shoka nyao. maleyo osebedo mabith Shoka yake ikawa makali. wachungurane malo Tusimame juu. mondo walam ne joti Nyasaye Tuombe watumishi wa Mungu. ketime wago osedhi Kwa wakati umeenda. wachungurane malo Tusimame juu. walam ne joti Nyasaye Tuombe hao watu Mungu. wach mipuonjo Ni neno ambalo linafundishwa. en wach malich Ni ahinya neno la ajabu sana. waseneno Tumeshaona. ka joma onge le mopaki Wasio na shoka yenye makali. ringo jachien e lela Wanakimbia shetani ya darani. ringo jachien e lela Wanamtoroka shetani ya darani. nikech leo di Kwa sababu shoka haina makali. to oseyali Yesu Wameshahubiri Yesu. oyali Yesu Wamehubiri Yesu. olamu we wachuni Waubaji wote ni walevi. odhiambo mawagikeni Jioni ambayo tumefika. odhi bedo gi koma remani Sasa tunaenda kuita mwisho wema. kik idogi Usirudi. kik idogi Usirudi. gi gimoro e ngimani Na kitu maishani mwako. kik idogi Usirudi. kik idogi Usirudi. gi gimoro e Na ngimani kitu maishani mwako. en odhiambo mamari Ni jioni ambayo ni yako. en odhiambo mamari Ni jioni yako. en odhiambo mamari Ni jioni yako. en odhiambo ma pak Ni jioni yako. paki Nyasaye
Jopaki Nyasaye ubiane kapio pio. Yalmanya pako Nyasaye ubiane. Naweza kumsifu Mungu jioni haraka. Wawinyo Nyasaye Israeli. Tunamsikia Mungu wa Israeli. Wawinyo Nyasaye Yakobo. Tunasikia Mungu wa Yakobo. Moseyal. Ambaye ameshahubiriwa. Le molosu malungu. Shoka iliyoandaliwa vyema. Le molosu malungu. Shoka iliyoandaliwa vyema. Le molosu malungu. Shoka iliyotengenezwa vizuri. Yalutongo yat. Yenyewe inakata mti. Kata yadino pekmana. Kama mti ni mzito aina gani? Yalutongo yat. Inaweza ikakata mti. Kata yadino duongo manani. Hata kama mti ni mkubwa aina gani? Le molosu malungu. Shoka iliyotengenezwa vizuri. Wapako Nyasaye. Tunamsifu Mungu. Adwaro jaduong Peter Obiero. Nataka mzee Peter Obiero. Adwaro jaduong Peter Obiero. Ninamhitaji mzee Peter Obiero. Adwaro jaduong Peter Obiero. Namtaka mzee Peter Obiero. Waneno Nyasaye maratego. Tunaona Mungu mkuu. Nyasaye alama. Mungu wa kuombwa. Nyasaye maroni gira nyisi. Mungu wa ishara na miujiza. Iro kamano ne Nyasaye. Asante kwa Mungu. Mamulo joge. Anayeguza watu wako. Jaduong. Hallelujah. Hallelujah. Wapake Nyasaye matin. Tupate kumsifu Mungu kidogo. Bang wach malich ma wasewinjo. Baada ya neno nzuri ambayo tumesikia. Hapa ni ledhi duto se piaki nyaka mag jopaki Nyasaye. Ninaamini shoka zote zimenolewa hadi ya wale wa kusifu Mungu. Koro ok luong diriyo kata dide. Wasiitwe mara mbili ama mara tatu. Anoyo ni wapake Nyasaye matin. Merudia tumsifu Mungu kidogo. Nasema asante sana. Chungane malo matin kamibete. Asante sana. Asante sana. Jitetete chungane male kom. Nasema asante sana Bwana. Asante sana Bwana. Nasema kiongozi mwema Bwana. Kiongozi mwema Bwana. Nasema kiongozi mwema Bwana. Kiongozi mwema Bwana. Hakika usiniache Bwana, usiniache. Naomba usiniache Bwana. Usiniache Bwana. Nasema sisi wawili Bwana, sisi wawili. Sisi wawili Bwana. Naomba unitawale Bwana. Unitawale Bwana. Okumba ero kama nainya. Yesu ero kama nainya. Jangwono ero kama nainya. Nyasaye mondo gwedhi ka wabet piny. Mungu akubariki tunapoketi chini. Wasewinjo wach malich kendo miwuoro. Tumesikia neno la ajabu tena la kushangaza. Kendo Nyasaye oketo wach kuom jotichne. Tena Mungu ameweka maneno yake kwa watumishi wake. Awinjo kawacho romo chunya. Nilisikia kama neno limenitosha moyo wangu. Kendo an kod yie ni ji mang'eny Nyasaye osekonyo.
Ninayo imani kwamba watu wengi Mungu tayari amewasaidia. Kaini giye ni Nyasaye osekonyi to tinge badi kama nyinge Yesu Kristo. Ukiwa na imani Mungu amekusaidia, inua mikono katika jina la Yesu. Ang'eyo nwa dongi chokruok achiel mbele ka kata ariyo. Najua tumebaki na mkutano mmoja ama mbili hapa mbele. Nikech ne wasewinjo maler ni wabiro chamo ringre Yesu gi remb Yesu. Kwa sababu tulishaagana kwamba tutakula mwili na damu wa Yesu. Kendo jaduong' poni thuolo mar biro rwako ng'ama yalo mogik. Mzee yuko huru wa kukaribisha atakayehubiri wa mwisho. Wapako Nyasaye maratego. Tunamsifu Mungu hodari. Kase wuoyo matin to wabiro duoko ne jaduong' mondo wayud program madhi kodwa. Nikisha nena kidogo nitamrudishia mzee tupate mwelekeo. Nikech wang'eyo ni lambo